Siap gerak. Sarban gerak. Tegak gerak. Dengarkanlah saudara-saudaramu, saya akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu serta Muhammad saudara tahu. Dengarkanlah saudara-saudaramu, saya akan bercerita padamu,
membaca syahadat, dua kalinya menitahkan sholat, tiga kalinya membayar zakat, empat puasa, lima haji. Satu kalinya membaca syahadat, dua kalinya menitahkan sholat, tiga kalinya membayar zakat, empat puasa, lima haji. Perkara banyak rukun Islam, agama suci di seluruh alam, asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad pesuruh Allah. Lima perkara banyak rukun Islam, agama suci di seluruh alam, asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad pesuruh Allah. Dengarkanlah saudara-saudaramu, saya akan bercerita padamu, menerangkan rukun agamamu serta Muhammad saudara tahu. Dengarkanlah saudara-saudaramu, saya akan bercerita padamu, menerangkanlah rukun agamamu serta Muhammad saudara tahu. Satu perkara banyak rukun Islam, agama suci di seluruh alam, asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad pesuruh Allah. Satu kalinya membaca syahadat, dua kalinya menitahkan sholat, tiga kalinya membayar zakat, empat puasa, lima haji. Lima perkara banyak rukun Islam, agama suci di seluruh alam, asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad pesuruh Allah. Siap gerak, tangan depan gerak, tegak gerak, yang kanan mundur satu langkah, jalan. Tinggi gunung kampung melayung, sarung pelekat di pinggir kali, di pinggir kali. Kalau ada yang nona bintang Semarang, Aku keroncong dari kerjaan. jeruk purut di buntel kadu, saya terlihat selalu rindu, jeruk purut di buntel kadu, saya terlihat selalu rindu. Iling-iling wong urip bakal mati, disoteni muka karna dipuntal mori, cocokane kumakuwa tanpa pantat, tanpa keloso. Siap gerak. Srengenge nyunar kanthi mulya, angine dipit kalawan ira, manuke ngotre ana ing pitinan, dewane sapa ana ing pasukanan, aku padha muji Allah mulya.
kita